Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Morrowind na modach i w dzisiejszym odcinku zadam sobie pytanie, czy można przejść grę grając gigantem górskim. Tak, nie przesłyszeliście się, chodzi mi o rasę właśnie tych wielkich ludzi, którzy chodzą po Skyrim. Otóż nie można, ponieważ są oni zbyt duzi i no niestety nie zmieszczą się do ważnych budynków, więc ja się z wami żegnam, na razie, trzymajcie się i cześć. Ale tak całkiem serio, zaczniemy próbę zagrania właśnie taką rasą i nazwiemy ją Chaku Not Lil. Chaku Not Lil, tak będzie się nazywać nasza postać. No i zrobimy sobie, tutaj mamy, naszego przystojniaka, giganta górskiego. Zobaczymy, jakie są twarze. O kurde, no możemy takiego Quasimodo sobie zrobić tutaj. Możemy zrobić takiego oto Morsa, on takiego z zębami zawiniętymi, też ciekawy. Możemy takiego, o kurde, z taką wielką blizną, z wieloma oczami możemy zrobić, tak? Fabularnie giganty miały tak, że mogły mieć wiele różnych oczu. Tutaj mamy takiego, też ciekawie wyglądającego. No i mamy takiego zwykłego, nie? Możemy mu włosy dodać jakieś. Że łysego zostawimy takiego. Całkiem fajne. No i co on ma? On ma Fortify Unarmored 100 punktów, Resist Frost 100%, Resist Normal Weapon 100%, czyli i na zimno, i na ataki w użyciu broni białej on sobie nic z tym nie robi i ma 50 Reflect, czyli jak ktoś w niego rzuci magią, to 50% odbije. I tak naprawdę jedynie magia może mu zrobić jakąkolwiek krzywdę. Do tego ma Fortify Endurance 250 punktów i Fortify Strength 250 punktów, czyli praktycznie jest mega wytrzymały, mega silny, ale za to jest mega wolny. I tak naprawdę ma 5 punktów szybkości, co jest bardzo mało, bo niektóre rasy zaczynają z 30 punktami, tak? No i mamy Atmoran Blood, czyli regeneruje 5 punktów zdrowia na sekundę, no i 10 punktów fatygi, czyli tak naprawdę nigdy nie stracimy naszej staminy i zawsze będziemy trafiać, nie? To jest w ogóle fajna ciekawostka. Damy OK. Create Custom Class. Myślę, że specjalizację zrobimy sobie Combat. Damy... No Strength'a raczej nie musimy dawać, ponieważ mamy go bazowo, więc damy sobie inteligencję może. I damy sobie może szybkość, co? Inteligencja i szybkość, dwie ulubione, żeby trochę zniwelować to, że jesteśmy mega wolni na początku. No i co byśmy chcieli zrobić? No Blunt Weapon na pewno, Armorer, no Heavy Armor. Nie wiem, czy my potrzebujemy Heavy Armor, szczerze. Jak my możemy bez tego, ale damy Heavy Armor, możemy dźwigać dużo, nie? To my możemy jeszcze sobie zrobić ciekawego. Możemy jakiś blok wsadzić. No niestety my nie mamy zbyt dużo, jeśli chodzi o rozmowę u naszego giganta, wzywamy sobie Speechcraft, też się może przydać, bo już no wiadomo, nie? Niech jest Long Blade, Axe niech jest, Spear niech jest, Athletics też możemy zostawić. To jeszcze byśmy mogli dać dosyć ciekawego, może jakaś alchemia? Też jakaś alchemia, no damy sobie klasę Gachada. No i teraz musimy wybrać nasze, to co mamy mieć, ale kurczę, no niestety... Zastanawiam się, czy nie wziąć coś na siłę, tylko że no generalnie my siłę mamy, nie? Więc to też nie jest takie oczywiste. Możemy open na 100, inteligencję nam zwiększy o 25 punktów, jakiś tam mnożnik da, nie? Tylko że my mamy i tak bazowo mało inteligencji, więc raczej nam to nie pomoże. Mamy wszystko po 5, nie? Resist Magica, Resist Shock. O, to ma całkiem fajne. Też magiczne typowo, ale nie wiem, czy my tego potrzebujemy. Resist Common Disease, Blight Disease, Purity of Body, ale to jest nie przyda. Mage of Secunda, Shock, Fire, Frost. Mamy Troll's Blood, nie? Na ogień będziemy bardzo podatni, no ale możemy regenerować zdrowie, nie? Ale my już mamy regenerację zdrowia, my mamy już powiedzmy taką właśnie, myślę, że takie związane, że Lady weźmiemy sobie, się przyda. No mamy mało tej magii, nie będziemy mogli zbytnio kastować tych speli, no ale trudno, nie? Tak to już bywa. No inteligencji też dużo nie mamy, nie? No ale mamy siłę, mamy endurance ogromny, no więc... Nie jest źle pod tym względem. Speeda mamy 15, nie? Daliśmy sobie i tak ulubione, a tak dużo tego nie mamy, nie? Dobra, no to mamy naszego Chaku Not Lil i Gachada. Możemy iść. No jak widać trochę ciężko, jeśli chodzi o wygląd, ponieważ w sensie chodzi mi o perspektywę, bo on jest wysoki, widzicie? Tu macie normalnego, mrocznego elfa, to nawet wysokie elfy, to naszym jest 1,5 razy większy niż taki zwykły mroczny elf. No nawet wysokie elfy się wstydzą przy nim, nie? No. Chodzimy sobie, no i perspektywa jest taka, nie? Dosłownie szorujemy głową po suficie. Teoretycznie da się tak grać, nie? Tylko no tak jak mówię, no jest to trochę śmieszna perspektywa. Trochę się... Weźmiemy klasycznie, okradniemy tutaj wszystko, co popadnie. Mamy bardzo mało, jeśli chodzi o nasze personality, dlatego trochę daliśmy te personality.
Żeby mimo wszystko móc z nim rozmawiać z ludźmi, nie? Bo jak mamy niskie personality, to nikt nie będzie chciał nawet z nami handlować, bo my się nawet nie potrafimy wysłowić dobrze. To jest bardzo ciekawy smaczek. Pozbieramy co popadnie. Kasa nam się oczywiście przyda. No i też musimy coś jeść, tak? Więc musimy coś sobie zjeść. Mamy tutaj nasz nóż. Najpierw sobie wezmę, otworzymy coś. Tylko nie wiem, czy ja to nie sięgnę akurat, nie? To jest najgorsze. Nie idzie sięgnąć, dlatego tak jak mówię, nie wiem, czy da się przejść tę grę. Podejrzewam, żeby się dało, tylko byśmy musieli użyć telekinezy w niektórych rzeczach. O, udało się, sięgliśmy jakoś. No jak widzicie, no naprawdę jesteśmy wolni. I tak dałem trochę szybkości, więc trochę da się przyjemniej biegać. Palimy sobie naszą muzyczkę. O. Dobra. Zbieramy jedzenie. Każde jedzenie nam się na początku przyda, ponieważ no, musimy coś jeść. Możemy się obładowywać ile chcemy, no bo zobaczcie, mamy 1750, nie? Mamy taką masę teraz rzeczy, którą wzięliśmy na start. No, chyba mamy te 350. No generalnie będziemy chyba one-shotować wszystko. Felki sobie też weźmiemy. No i mamy 36 magiki, nie? Tak naprawdę. Strasznie mało. No i agility jest słabe, nie? W sensie, jak jest słabe agility, to nie będziemy tak trafiać często. Ale jak już trafimy, no to większość życia straci. Weźmiemy sobie naszego kompana. Dobra. Rozmawiamy sobie tutaj. Dobra, myślę, że wszystko. Myślę, że wszystko mamy. O, ty. Mogę go poprosić, żeby nam się usunął. Move. A. Dobra, udało nam się wyjść. Porozmawiamy sobie z tym jego mościem i postaramy sobie. Dobra, dajemy to tak. No jak widać, imponująca wielkość. No i co jest ciekawe, on też ma ciało wymodelowane fajnie, nie? Tak jak typowo jak gigant. Możemy sobie normalnie tak też popylać. No jest dosyć wolny, ale normalni giganci też byli bardzo wolni. Siemanko. A nie to chciałem. Dobra. Nie to chciałem. A. Dobra. Nie udało się, przypadkowo go okradłem. Ale nic. Przejdziemy sobie w taki sposób. No cóż, zdarza się. Najwyżej zapomni o tym. Kiedyś tam sobie może wrócimy i zobaczymy, czy nadal jest zły na nas. Ale widzicie nasz piękny gigant w całej okazałości. Jak tam wygląda z naszą kasą? Zobaczymy, czy możemy się do Balmory przenieść. Niesiemy się od razu. Bo niestety ona nie chce z nami rozmawiać. No i to jest właśnie jeden z tych problemów. Mianowicie, no... Jesteśmy obrzydliwi. Ponieważ nie mamy się jak umyć, nie mamy mydła, nie? Więc oni nam nawet mydła nie sprzedadzą. Musimy kombinować. No jest to upierdliwe bardzo. Jak zdobyć mydło, będąc gigantem, nie? Byśmy musieli po prostu sejść skamować i próbować naszej perswazji, żeby po prostu ktoś był łaskawy i próbował nam sprzedać coś. No niestety, tak to tu bywa. Granie gigantem jest właśnie pod tym względem ciężkie, bo ciężko ci jest tak naprawdę w jakikolwiek sposób z kimś pogadać, nie? No i o tyle fajne, że też mamy nieskończoność staminy, więc raczej nie powinno być dla nas problemu tutaj. Ale spróbujemy się przejść do Balmory. Mamy tutaj naszego szczurka. No i dostał jednego szlaga i już po nim, nie? Zaraz sobie zobaczę. Nie, nawet chyba nie dostał. No ciężko, mamy agility tak mało. Idę nam ściągło jeszcze. Mamy agility tak mało, że raczej nie będziemy trafiać. Dałoby nam się coś obuchowego, nie?
Mamy Spira. Pacyfizm. O, mamy siłę pacyfizmu, nie? Możemy sobie sanktuary zrobić takie ciekawe, nie? Żeby nas nikt nic nie atakował. No ale i tak jesteśmy prawie nieśmiertelni, więc czemu mielibyśmy to robić, nie? Mamy naszą włócznię. No postaramy się jakieś rzeczy pozdobywać. Przydałoby się mydło, zdecydowanie, nie? Może w którymś z kontenerów w mieście uda się mydło zdobyć. Nie mam pojęcia zielonego. Zbieramy kwiatki w sumie. To nam szkodzi. Zawsze to jakieś jedzenie, nie? No na pewno nie będziemy nigdy przeciążeni. To o to się nie musimy martwić. Chcielibyśmy się naprawdę postarać, żeby się przeciążyć. Dobra, nie będę nawet tam do niego szedł. Generalnie już w takiej formie teoretycznie byśmy mogli sobie głównego bossa zabić, nie? Jakbyśmy tylko trochę nasze słabości zmniejszyli. No bo, no mówię, no to jest postać, która jest dobra w jednej konkretnej dziedzinie, czyli walce wręcz, nie? A resztę to musimy sobie wyćwiczyć. No agility by się przydało wyćwiczyć, no to fajnie by było, jakbyśmy zaczęli grać na lutni, bo to zwiększa nasze agility. No i tak przynajmniej do 50 byśmy agility zwiększyli u niego. No bo siłę nie musimy, tak? Endurance też nie musimy, on ma ogromne ilości. Więc raczej jeśli chodzi o życie, no to będzie bardzo łatwo. Ja wziąłem tam te kwiatki, chyba nie, sobie się wrócę na chwilę. On ma blunt weapon bardzo dobre, nie? Tak jak mówię, no to agility trochę nas dobija. A nie było tych kwiatów, one chyba będą dalej. Zastanawiam się, jak bardzo szybko będziemy się poruszać tutaj gigantem, jak będziemy mieli buty oślepiającej szybkości, to podejrzewam, że rozwiązałoby wiele problemów. Ale nie mamy many za dużo, nie? W sensie mamy 85 tylko, nie? No teoretycznie szłoby, nie? Takie podstawowe zaklęcia, żeby rzucić gigantem, no to jest to możliwe teoretycznie, ale raczej to nie jest jego mocna strona. To jest bardziej takie na zasadzie otwórz sobie zamek albo wykonaj jakąś czynność, tak? Konkretną w danym momencie. Nawet nie musimy się o staminę martwić, nie musimy się nawet zatrzymywać, nie? No jedyny minus, że nam po prostu speeda do zera ściągło. Czemu nam ściągło? No bo jesteśmy głodni. Jesteśmy głodni. No teraz powinno być lepiej. Nadal nam z jakiegoś powodu ściągło speeda. Nie mam pojęcia czemu, ale tak jest. Jakiś tam czynnik chyba musi działać. W ogóle ten szczur, ono się skaluje z naszym poziomem w ogóle. Jego poziom życia, nie? My mamy... Zobaczę sobie naszą walkę. Nie no, handem może lepiej nie. Raczej go nie trafię chyba nawet. Niestety nasz towarzysz będzie musiał go załatwić. Założymy sobie jakieś spodnie. By być bardziej cywilizowanym. Zobaczymy, nie? Nawet nie wiem, czy ja ich trafiam szczerze, nie? Przez ten rozmiar. Ale mamy tutaj Balmorę. Jakieś kwiatki jeszcze sobie zbiorę. Po drodze. Pomału jakoś to idzie, nie? Założę mu buty. Śmiesznie to na gigancie wygląda, ale... Przynajmniej nie będzie z gołymi stopami latał. Mamy tu nasz kwiatuszek kolejny. O, nasza kolejna ofiara. Nawet dwie. Możemy ich śmiało... Ja leveluję w ogóle to. Nie leveluję tego wcale. To jest ciężkie. Ale mamy już jakąś zbroję tutaj. Powiedzmy, że jesteśmy w miarę uzbrojeni. Do Balmory zostało niedaleko. Tu mamy Aksa. My chcieli. To ma zasięg 3,31. To ma mało bardzo. Chyba raczej włócznią byśmy musieli walczyć, żeby mieć większy zasięg właśnie z kuli tego, że jesteśmy wysocy. To najbardziej optymalne by było. Jak tam wygląda nasza włócznia w ogóle? Czy my cokolwiek trafiliśmy tą włócznią? Ile mamy tu? Nie trafiliśmy jeszcze.
No trudno. Staramy się tego jegomościa tutaj trafić. Trafiłem go? Tak, trafiłem go. O kurde. No to chyba spear będzie idealny, ewentualnie jakiś długi młot albo maczuga dla nas. No i ładujemy w agility jak najmocniej, nie? Później nawet może w speeda, chociaż zastanawiam się nad tym speedem, no bo przecież możemy te buty zrobić. Mamy tutaj naszą kolejną ofiarę. O, widzicie od razu ogromna ilość zdrowia. Nawet pomimo tego, że tak naprawdę nie mamy zbyt dobrej broni, nie? Bo to jest naprawdę najgorsza broń, jaką możemy mieć na starcie. A już teraz jesteśmy w stanie tak niszczyć. No to pomyślcie sobie, co się stanie, jak wezmę sobie artefakt do łapy, nie? I kogoś trafię taką ilością właśnie siły, nie? Umiejętności też nie mam jakichś mega zrobionych, nie? Tu mam tylko 20. To i tak jest mocne. No, więc mamy nasz fort, więc jesteśmy przy Balmorze praktycznie, nie? Jesteśmy przy Balmorze. O, co to było? Co to było w ogóle? Pierwszy raz to widzę. Jakiś gnom? Dziwne to było bardzo. Bardzo było to dziwne. Nie wiem, czy ktoś dobrze, że to się nagrało, ale kurde, no nie wiem, co to było szczerze. Zresztą, że z jakiegoś moda, ale nie pamiętam, żeby coś takiego w ogóle występowało. Możliwe, że to jest jakoś, nie wiem. Ciężko powiedzieć, nie? No jak ktoś z was wie, co to jest, to możecie w komentarzu napisać, bo szczerze nie mam pojęcia kompletnie zielonego, nie? No. Jesteśmy już przy Balmorze. Ale ciekawe było. Powinno gnoma, nie? Słowo. Zwłaszcza z mojej perspektywy, nie? Bo to był po prostu normalny człowiek, tylko... No i po długiej podróży jesteśmy w końcu w naszej Balmorze. No niestety bez mydła się chyba nie obejdzie. Będę musiał z tych kontenerów poszukać, może trafię jakieś mydło i się wykąpię i będę mógł normalnie z ludźmi rozmawiać, bo na razie to nie dość, że jestem brzydki i się mnie boją, to jeszcze śmierdzę, nie? Niestety, nawet szybkiej podróży nie zrobimy, ani nawet nie pohandlujemy z nimi. Niestety, dlatego zapas mydła tutaj przy tych modach jest podstawą. Bez tego to praktycznie nic nam się nie uda zrobić. No i jesteśmy, nie? Patrzę, czy... Nie mogę. On nie chce ze mną w ogóle handlować, nie? O, mam nadzieję, że znajdę to. Prędzej czy później. Najmniej jedno mydło, nie? I've had enough of you. Ciężko powiedzieć, ja tu żadnego mydła nie widzę. Niestety. Niestety. Może tam wejdę. Albo tutaj może gdzieś będzie. Chyba, że wyleweluję po prostu postać i wtedy dopiero sobie w personality bym dał, nie? Bo to inaczej to raczej tego nie obejdziemy. Nas po prostu nie lubią. Czy nas do gildii magów wcielą? Bez problemu. Wcieli nas do gildii magów. Jestem gigantem pełnej krwi, więc... O, więc raczej nawet umiem trochę... Pickpocket. No trochę nam to przenika tutaj, ale... Niestety nie ma tu nigdzie mydła. Ale możemy się zdrzemnąć w razie czego, nie? No. Więc mamy generalnie ogarnięte w miarę. No i co mnie zastanawia, to to, że
Tak, personality możemy levelować, tylko byśmy musieli po prostu zainwestować w lutnię, nie? Tylko że problem z tym jest taki, że my nie mamy mydła, żeby porozmawiać, więc nie możemy levelować. Właśnie personality, nie? I to jest chyba największa nasza bolączka obecnie. Byśmy musieli po prostu ukraść lutnię. Zastanawiam się, czy sobie nie zapisać. Nie spróbować tak ukraść lutni, nie? No i niestety zabrali nam to. Więc nie możemy tego tak zrobić, że ukradniemy to, nie? Ale coś wykombinujemy. Postaram się zapisać, może uda się w jakiś sposób po prostu perskładować, żeby on nam dał, no bo to już nam rozwiąże trochę problemów. Chyba że tu w kontenerach może. Nie, nie ma. Damy mu 100 złota. Ciekawe czy się... O. No niestety, musieliśmy go przekupić, ale udało się, dał nam to. No i dał nam mydło. Więc możemy normalnie z ludźmi handlować, tylko musimy się myć regularnie. No i możemy zacząć grać coś, nie? Rozwiniemy nasz Bardcraft, no i... No i trochę naszego speecha, nie? Trochę podlevelujemy, bo to też leveluje speecha. No i będziemy mogli po prostu personality zwiększyć w levelu. No ale tak, no. Tak jest spoko. Na razie trochę brzdękolimy na tej lutni, ale... Jako tako to działa. O, więc myślę, że w tym momencie zakończymy nasz odcinek. Jeśli wam się odcinek podobał i chcecie więcej odcinków właśnie tego typu, to dajcie znać w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się i cześć.